Dani, fa gol! Sì! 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 Dai, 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 Sara! Su, su, vien. Dai, Francesco!